ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آمين. يا قاضي الحاجات، رافع الدرجات، حلال المشكلات، مسبب الأسباب. Allah, añára hodún gunágar ól, bodkar ól, siyakar ól. Ya Allah, 30 fara Kuran telawotor hótom donor fore, Sayyidul Istigfar, Durud Shorif foronor fore, Sura Ikhlas foronor fore, ya Allah, tor beci beci kimoti duaye masnun ól. Ya Allah, Kuranor muhim dua ókkol telawot goronor fore, dorbaror maze tor ekkán moksodore samne loi hát tulli. Ya Allah, tui añára beggúnor moksodore furon gori de, Allah. اللهم آمين. Ya Allah, tui beggún farodde zat, tottú hono jinis muckil nai. Ó Allah, duniyar maze dor dor athaiya honikka gori no fare de ham tui faros. Ya Allah, doriyare rud banai faros, oinor thalore jonnotor bagan banai faros. Ya Allah, tui saile no faros de hono ham nai, murdare zinda, zindare murda. Ya Allah, duniyar fottí takot asé de tottú, tui uggwá kudrot ola, cokti ola zat. Ya Allah, duniyar 71 powerful olore duniyattú hótom goijjé de power ola zat. Ya Allah, tottú ham yián hono muckil no. Ya Allah, tui añárar mujahid bái Yasinore tui beimanor koidittú rahi gori de, ya Allah. اللهم آمين. Ya Allah, rahi goribolla ki gora fore? Beci beci sahabaye keram ólor itihas ól asé, history ól asé. Tor dorbaror maze, tor dorbarot dua sára tui hal goijjé de zat. Ya Allah, ekbar no, duibar no, tinbar, hoyekbar Kuran telawotor hótme Kuranore usila banai, bái beradar óite, fuañijja óite, baf ma óite loi, beggúne tor dorbarot keéngori sogor faní héla. Honikkar sogor fanire kobul gori tui hal gori de, Allah. Ya Allah, añára komzuri de, añára gunagari de, nahali de, Allah. E 30 fara Kuran foijjé de, ibá tor nobir uore nazil óiye de Kuran. Ó Allah, añárar dam nai re, Kuranor dam asé de no nai tor dorbarot. Ya Allah, añárar dam nai re, Sura Ikhlasor dam asé de no nai tor dorbarot. Ó Allah, Durud Shorifor, Sayyidul Istigfaror dam asé. Allah, Kuran telawotor dam asé, inore usila banai. Allah, tui añárar zedún moksod ól asé, inore hal gori de, Allah. اللهم آمين. Ya Allah, añárar moksod óilde añárar zibá bukottú hári giyói. Ya Allah, añárar báiyore tui bukot firai de, Allah. Allah, añárare ekmatro ekka salam kalam goribolla toufik de, Allah. Ó Allah, baf mar loi ore azazi goriyore, baf mar dil thánda gori de, Allah. Allah. Allah, bái beradar ólor dil thánda gori de, Allah. Allah. Ya Allah, dece bidece manúic ar bidece bái ól asé. Ya Allah, tarare ekka sobor goribolla toufik de, Allah. Allah. Ya Allah, Yakub alaihissalatu wassalamore, Yusuf alaihissalamore Allah, hoto bosór bade tui firai diyos de takot ola zat. Ó Allah, mittur moto olottú basai basai izzot di diyore izzot de tui zat. Ya Allah, yattún aró tolla hono muckil no, muckil no. Ya Allah, tui añárar bái Yasinore tui wafes firai de, Allah. Allah. Ó Allah, mura ferar maze aró zedún mujahed ól, beimanor ducmonor thalor maze zibon gore, ítara beggúnore tor gaibottú hefazot formaiyo, Allah. Allah. Ya Allah, Abdullah bin Huzafa radiyallahu taala anhur jamator dóilla ekka hefazot formaiyo, Allah. Allah. Ya Allah, Buktonosor zalem badcáttun surai lo, tui surai lo, Allah. Allah. يا أول الأولين، آخر الآخرين، ذا القوة المتين. Ya Allah, añár bái Yasin, Allah, zedún muraferar mazé zibon diyé, hoctor zibon. Inore usila banaiyóre tui Allah, añárar Kuran telawotore usila banai. Ya Allah, tui ducmonor hátottú raháyi nosib gorí de Allah. Allah. Ya Allah, ducmonor hátottú raháyi nosib gorí de Allah. Allah. Ya Allah, ducmonor hátottú raháyi gorí de Allah. Allah. Ya Allah, tui Yasinore Allah, sahabaye keram ólor dóil istikamot táibolla toufik de Allah. Allah. Ya Allah, imanor sáte, ya Allah, imanor uore mustakim táibar toufik de Allah. Allah. Ya Allah, faáror dóil istikamot táibar toufik de Allah. Allah. Ya Allah, ducmonor zeto bol óibo, imanor mukabalar mazé kessú no, imanore tui mozbut gorí de Allah. Allah. Ya Allah, imanore mozbut gorí de Allah. Allah. Ya Allah, ziyan duniyar izzotor saman, ahérator izzotor saman, koboror izzotor saman, imanor uore istikamot táibolla toufik de Allah. Allah. Ya Allah, duniyar hayat yián kessú no, imanor sáte zai faron nan beci boro. Ya Allah, imanor uore istikamot táiyore, iman loiyore Allah, duniyattu za foijjonto mustakim táibar toufik de Allah. Allah. Ya Allah, Yasin báiyore usila banai. Ya Allah, aró zedún zedún Allah mujahid ól perecanir mazé asé Allah. Ya Allah, perecanit asé de tarare tui uddar gorí de Allah. Allah. Ya Allah, zedún niroho manúc ól perecanit asé tarare uddar gorí de Allah. Allah. Ya Allah, 70 bosór, 30 bosór, 40 bosór baade Israilor beimanor koidi ólore tui raháyi gorí faros de kudrot ola zat. Ya Allah, Folostinor mosola tuáñre kothin no óibo Allah. Ya Allah, tui Folostinor mosolar mazé Allah, zonom ziyól maijjil de, zonom mittu dondo dil de Allah, tarare aijja raháyi goríbar toufik diyó de. Ya Allah, añárar bái Yasinore tui añárar somazor mazé tui wafes firai de Allah. Allah. Ya Allah, tui añárar Kuran telawotore kobul gorí lo Allah. Allah. Ya Allah, ma bafor gorom gorom sukor fanir furare kobul gorí lo Allah. Allah. Ya Allah, ma bafottú feçot bát no zar, sukun gúm no óiyer Allah. Ya Allah, tui baf mar sukore thánda gorí de Allah. Allah. Bái beradoror sukore thánda gorí de Allah. Allah. Bái beradoror sukore thánda gorí de Allah. Allah. Dec bidecor mazé bái en fán ói zar de tarare ekka sobor goríbolla toufik de Allah. Ya Allah, tui Kuranor mazé hoiyós de Allah, sobore jomilor hotá. Ya Allah, tui bái endore, ma boin endore, egana gusti attiyo sozon, aijja faijja, fuaijja aijja, dustó ahbab, beggúnore sobor gorí, e soboror bodolar mazé tui añárar bái Yasinore raháyi nosib gorí de Allah. Allah. Ya Allah, ze beiman ól, Allah, musolmanor nam diyore, beimanor gá gar, musolmanor opozit zar. Itarar insaf tui gorí de Allah. Allah. Ya Allah, tui tarar insaf gorí de Allah. Allah. Ya Allah, tui tarar insaf gorí de Allah. Allah. Ya Allah, Nawakidul Islamor mazé 11 wan asé de re. Muzaharatul mushrikin wa muawanatuhum alal muslimin. Islamottú kharij ói zagói de. Ya Allah, 10 nomboror mazé asé de Allah. Tarar fotuwa ki óiye tui zanos, tarar obosta ki óiye tui zanos. Ya Allah, beiman ólore tui dóngco gorí de Allah. Allah, amin. Beiman ólore mismar gorí de Allah. Allah, amin. Beiman ólore moglub gorí de Allah. Allah, amin. Ya Allah, añárar musolmanor mujahed ólor imani takot loi galeb gorí de Allah. Allah, amin. Ya Allah, tui iman Islamor hátor mazé, musolman mujahed ólor hátor mazé tui Arkanor azadir jhanda gosai de Allah. Allah, amin. Ya Allah, tui Arkanor mujahedor hátor mazé Arkanor azadi dan goró Allah. Allah, amin. Ya Allah, Folostinor Hamasor hátor mazé Folostinor azadi dan goró Allah. Allah, amin. Ya Allah, Kashmiror mujahedor hátor mazé musolmanor hátot azadi dan goró Allah. Allah, amin. Shishanor hátor mazé, Shishanor mujahed ólor hátor mazé Allah tui, ya Allah, tarar hátor mazé azadir jhanda dan goró Allah. Allah, amin. Ya Allah, fura duniyar mazé añárattún aró mozlum honikka nai Allah. Ya Allah, duniyar ze hono mujahid Allah decor sáñt asé. Ya Allah, duniyar mazé Allah, hono decor sáñt nai Allah. No musolman, no musolman. Honikkattú añára ek toba háiddo uddá no faidde, halotor mazé Allah ducmonor mukabela gorí de mujahid. Tarare Allah tor gaibottú nusrot formaiyo Allah. Allah, amin. Ya Allah, tarare tui nusrot formaiyo Allah. Allah. Ya Allah, iman, ya Allah, mujahedor nam diyore, ze tara gorozi gorer, tarar ki gora forer tui bebosta gorí lo Allah. Allah, amin. Ya Allah, mukhlis boni haz gorer de tarare tor gaibottú gozwaye Bodoror dóil nusrot formaiyo Allah. Allah, amin. Ya Allah, haz gorí añár bái Yasinore Allah. Allah, tui añárar ekká aramot hayate tui añárar bukor mazé aní do Allah. Allah. Ya Allah, duniyattú loi zaibálla zodi tottú fosón lage, añárattú no fosón lage Allah. Allah. Ya Allah, imanor sáte, istekamotor sáte Hozorote Hubaibor dóil duniyattú zaibálla toufik do Allah. Allah, amin. Hozorote Asimor dóil duniyattú mittú óibolla toufik do Allah. Hozorote Abdullah ibne Rawahar dóil kobul formai lo Allah. Hozorote Usman Gonir dóil kobul formai lo Allah. Allah. Hozorote Umaror dóil kobul formai lo Allah. Allah. Sahabaye keram ólor dóil kobul gorí lo Allah. Allah. Ya Allah, sahabaye keram ólor dóil kobul gorí lo Allah. Ya Allah, añára zedún hát tulí, ya Allah, tui añáráre ekká cahádotor fotór mazé zaiyóre, cahádotor tokkale zaibálla beggúnore kobul gorí lo Allah. Amin. Ya Allah, fura koumore cahádotor rokto loiyóre duniyattú zaibálla toufik do Allah. Allah. Ya Allah, Islam Allah azadir lorair mazé Allah cirkot goríbálla añáráre kobul gorí lo Allah. Amin. Ya Allah, añárattú zedún gunáh ókkol asé, hótme Kuranor usila loi maf gorí do Allah. Amin. Ya Allah, tui hás gorí aijjar mojlisot bafe, maye nizor fualla engori hálot de. Ya Allah, baf mar fúañti añárar duaré kobul gorí lo Allah. Ya Allah, gura gura masum háfeze Kuran ókkole Kuran telawot gorí gorí dua gorí de, tarár duar fúañti añárar gunágar ókkolor duaré kobul gorí lo Allah. Ya Allah, hás gorí bái bondú, bái beradar, baf ma beggúnore sobor goríbolla toufik de Allah. Allah. Ya Allah, hásotan bái ziba Indonesiar mazé amanot asé, ya Allah, ibare ekká sobor goríbolla toufik de Allah. Allah. Ya Allah, iba beci hókor awaz de, ya Allah. Ya Allah, nizor báiyor muhabbotor mazé besobor ói zaibo, ibare ekká sobor dan goró Allah. Ya Allah, ibar bái ar uggwá bidecor mazé asé de, ibare ekká tui sobor dan goró Allah. Ya Allah, tarare kiyamotor maçot cóhid ókkolor bái beradar boniyóre uçíbolla toufik de Allah. Arkanor muktizuddá banaiyóre tarare kobul gorí lo Allah. Allah. Arkanor azadir gonsong banaiyóre kobul gorí lo Allah. Ya Allah, Islamor azani gonsong banai kobul gorí lo Allah. Ya Allah, Islamor sóhi mujahidor family banai kobul gorí lo Allah. Ya Allah, añárare Allah, ya Allah, mujahid ókkolor supporter banaiyóre formaiyo Allah. Ya Allah, tarare tui nusrot formaiyo Allah. Ya Allah, iman, ya Allah, mujahidor nam diyóre ze tara gorozi gorer, tarar ki gora forer tui bebosta gorí lo Allah. Ya Allah, muklis boni haz gorer de tarare tor gaibottú gozuwaye Bodoror dóil nusrot formaiyo Allah. Ya Allah, haz gorí añár bái Yasinore Allah tui añárar ekká aramot hayate tui añárar bukor mazé aní do Allah. Ya Allah, duniyattú loi zaibálla zodi tottú fosón lage, añárattú no fosón lage Allah. Ya Allah, imanor sáte, istekamotor sáte Hozorote Hubaibor dóil duniyattú zaibálla toufik do Allah. Hozorote Asimor dóil duniyattú mittú óibolla toufik do Allah. Hozorote Abdullah ibne Rawahar dóil kobul formai lo Allah. Hozorote Usman Gonir dóil kobul formai lo Allah. Hozorote Umaror dóil kobul formai lo Allah. Sahabaye keram ókkolor dóil kobul gorí lo Allah. Ya Allah, sahabaye keram ókkolor dóil kobul gorí lo Allah. Ya Allah, añára zedún hát tulí, ya Allah, tui añárare ekká cahádotor fotór mazé zaiyóre, cahádotor tokkale zaibálla beggúnore kobul gorí lo Allah. Ya Allah, fura koumore cahádotor rokto loiyóre duniyattú zaibálla toufik do Allah. Ya Allah, Islam Allah azadir lorair mazé Allah cirkot goríbolla añárare kobul gorí lo Allah. Ya Allah, añárattú zedún gunáh ókkol asé, hótme Kuranor usila loi maf gorí do Allah. Ya Allah, tui hás gorí aijjar mojlisot bafe, maye nizor fualla engori hálot de. Ya Allah, baf mar fúañti añárar duaré kobul gorí lo Allah. Ya Allah, gura gura masum háfeze Kuran ókkole Kuran telawot gorí gorí dua gorer de, tarár duar fúañti añárar gunágar ókkolor duaré kobul gorí lo Allah. Ya Allah, hás gorí bái bondú, bái beradar, baf ma beggúnore sobor goríbolla toufik de Allah. Ya Allah, hásotan bái ziba Indonesiar mazé amanot asé, ya Allah, ibare ekká sobor goríbolla toufik de Allah. Ya Allah, iba beci hókor awaz de, ya Allah. Ya Allah, nizor báiyor muhabbotor mazé besobor ói zargói de, ibare ekká sobor dan goró Allah. Ya Allah, ibar bái ar uggwá bidecor mazé asé de, ibare ekká tui sobor dan goró Allah. Ya Allah, tarare kiyamotor maçot cóhid ókkolor bái beradar boniyóre uçíbolla toufik do Allah. Arkanor muktizuddá banaiyóre tarare kobul gorí lo Allah. banaiyóre kobul gorí lo Allah. Ya Allah, Islamor azani gonsong banai kobul gorí lo Allah. Ya Allah, Islamor sóhi mujahidor femili banai kobul gorí lo Allah. Ya Allah, añáráre Allah, ya Allah, mujahid ólor sabutor banaiyóre kiyamotor maçot kobul gorí lo Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه أجمعين. آمين، آمين، برحمتك يا أرحم الراحمين.